Buenos dias. I vamos a empesar kon ayuda del Dio Alto. Bueno, me yamo Eliezer Papo. Soy nasido de Saray Bosna. Vini a Israel, o fizi alia en 1991, antes de ke empeso ayi la gerra sivil. I desde entonses esto morando aki en Yerushalayim. Entre mientes esto dando klases de literatura djudeo-espanyola i simijante en la Universidad Ben Gurion, en el Negev. Bueno, esto es ken so yo. Alora, lo ke estamos faziendo aki, esta no es una ekskursion de Wikipedia. Kere dizir, yo no vos vo a echar, komo en las bodas, este buket de todo modo de datas i anyos i tal i kual. Por ke? Porke oy en dia esto es totalmente inoportuno. Kada uno puede avrir i en el lugar badkar kualkier koza, ansina ke no tenemos menester de esto. Sino, esto es, dishimos lo ke esta ekskursion no es, i alora diremos lo ke si es. Lo ke si es realmente es una ekskursion folkloristika. Kere dizir, una ekskursion ke sige los kuentos sefaradis de Yerushalayim. Alora, yo, komo folklorista, mas me interesa el kuento ke los faktos. Porke el kuento de si para si es un fakto. Por ke? Porke si una komunidad eskoje de prezentarse ansina i ansina por medio de un kuento, entonses, a mi, komo para investigador del folklor i de, diremos, de la identidad i del autoentendimiento de akeya komunidad, buenos dias, mas me importa de komo se ven, de komo eran. Ansina ke mos vamos a konsentrar primeramente en los kuentos ke kontaron los sefaradim de si para si, ke kontaron los sefaradim sovre eyos propios. Asta onde estan estas plafonieras, kere dizir, estas lampas del plafono, asta ayi se ve de afuera. I todo lo ke estas viendo de aki, de adientro, de afuera no se ve. Alora, uvo la, diremos, la povlasion djudia o el yishuv djudio en la Sivdad Vieja tuvo sus suvidas i abashadas, suvidas i abashadas komo EKG. En kurto dicho, el yishuv djudio de la Sivdad Vieja tuvo sus suvidas i sus abashadas, suvidas i abashadas. En un sierto momento, la situasion fue tan negra ke no uvo, en Yom Kipur, no uvo minyan de djudios. No uvo un solo minyan en Yerushalayim entera. Los buenos de muestros viejezikos se toparon en el kal i empesaron kon Pesuke de Zimra, kon los korbanot, i Pesuke de Zimra, i estan yegando al primer kadish i no tienen minyan. I ek aparese una persona barbuda, kon una barba blanka larga asta aki, si, i se asenta. I eyos todos muy gustozos de ver ke vino el treser para, digo, el dezen para el minyan, i empesaron a dizir la tefila, i tefila sefaradi es muy larga, i el viejo asentado, i todo bien. I de ayi pasaron a Musaf, i de Musaf pishin a Minha, i de Minha a Neila, i ene komo eskaparon la Neila, i pasaron al Arvit, i disheron la Avdala, i vienen a dizirle al viejeziko: "Muchas grasias por venir." El dezaparesio tal i komo aparesio. Dezaparesio de una manera milagroza. Los buenos de los sefaradim, pishin entendieron ke este era no otro, sino Eliyahu Anavi, Zahur Letov. Por esto, esta esnoga se yama Eliyahu Anavi. Kere dizir, desharon de la yamar Kehal Sion I empesaron a yamarla Eliyahu Anavi. Ama por ke? Porke desvelopo otra una ke empesaron a yamarla Eliyahu Anavi. Digo, ke empesaron a yamarla Kehal Sion. Alora, la sia en la kuala se asento el bueno de Eliyahu Anavi, zahur letov, todos los yerushamlis la konsideravan por una sia maraviyoza. I vinian mujeres, no solo sefaradiot, sino tanto ashkenaziot, i no solo djudias, sefaradiot i ashkenaziot, sino ke tanto mujeres muzulmanas i mujeres kristianas, las mujeres ke tenian problem de prinyadez, de entrar en prinyadez, venian, se asentavan en akeya sia. Por esto, fraguaron al lado una komo meara, aki abasho, i en esta meara adjuntada a la esnoga se topava la famoza, maraviyoza sia de Eliyahu. I la podesh ver ayi, en la estampa, podesh ver la sia de Eliyahu Anavi, djunto. אני אשמח, ראיתם מה זה ספרדים? אני אשמח לתה, כי באמת נשארתי בלי קפה. לא, קפה לא. אני כבר שנתיים לא שותה. תה, תה. תה, אני מקווה שיש תה. אם אין, אז מים. אם אין תה, אז מים. קפה אני לא שותה. תודה, תודה. Bueno, alora, podesh ver, por ensima de la sia, podesh ver el kandil. I ayi vinian, uvo muzulmanas ke no les aresentava bien de salir, savesh komo son kon las mujeres, no las deshan salir. Entonses, estas mujeres mandavan paras para ke se ensiende el kandil por ensima de la sia de Eliyahu Anavi. I turkas, digo, muzulmanas, i kristianas. I unas venian, mas venian kristianas ke muzulmanas, ke muzulmanas no salen tanto, i si salen, no entran al maale djudio, kere dizir al kartier djudio. Alora, una koza sovre el Islam. Kuando empeso a desveloparse el Islam, eyos vinieron kon una idea ke realmente todas las leyes reveladas, kere dizir dadas por el Dio, son lejitimas. I por esto no ay ke derokar kon las manos ninguna de las relijiones anteriores. Ke kere dizir esto? De punto de vista islamiko, si yo lo tradusko al ladino del siglo, me entienden todos? Si yo lo tradusko al ladino del siglo 21, los muzulmanos konsideravan ke el djudaizmo era DOS. Konosesh el program de DOS en el kompyuter? Ke no uvo ikonas i no uvo estampas, i este es el djudaizmo. Despues vino la kristianidad, ke se yamavan Windows 3.18. I despues vino el Islam, ke se yama Windows 10. Alora, de punto de vista islamiko, no ay ninguna razon de segir manteniendo el DOS o de segir manteniendo el Windows 3.18. Por ke? Si son unas programas divinas i si son unas programas lejitimas, ama no ay mas support. Kere dizir, una persona ke yama a su ajente de kompyuter i le dize: "Tengo problem kon mi kompyuter", i le dize: "Ke sistem de, komo se yama? Ke sistem esta uzando?" Lo ke se yama en ebreo maarehet hafala, no? Le dize: "Ke sistem esta uzando?" I el dize: "DOS". Le dize: "Mire, sinyor, no ay mas support para el DOS". I el dize: "Ama yo lo merki de vozotros". Eyos le dizen: "Savemos. Por esto le daremos un presio preferado, ama ke pase al Windows 10". I el dize: "No, ama yo kero segir kon lo ke konosko". Le dizen: "Mire, sinyor, no ay mas support para esto, no ay ajentes ke entienden en esto mas". Kere dizir, la idea es, los kristianos i los djudios pueden segir manteniendo su rito, ama la idea islamika era ke dientro de dos, tres jenerasiones se van a murir i todos van a pasar al Islam, porke ken va a segir kon el DOS kuando ay Windows 10? Bueno, esto nunka paso. Alora, las leyes de Omar, o el pakto de Omar, kuando Omar vino a Yerushalayim i konkisto a Yerushalayim de las manos de los kristianos. Omar disho: "Bueno, los djudios pueden segir manteniendo sus esnogas i los kristianos pueden segir manteniendo sus iglesias, ama no pueden fraguar muevas." Ah, toda raba, tizke lemitzvot, toda. I los unos i los otros pueden segir manteniendo lo ke tienen. Ama no pueden fraguar kozas muevas. I por ke? Porke ninguno no va a investir en desvelopamiento de DOS kuando ay Windows 10. I por esto, tambien, si se deroka una iglesia, o si se deroka, si se destruye una esnoga de si para si, no ay ke repararla. Es un siman de los sielos ke el Dio kere ke pasesh a Windows 10 i punto. Kuando fueron ekspulsados los sefaradim de la peninsula iberika, 1492, entonses, klaro, yegando al imperio, no, al Estado osmanli, era ovio ke esta djente tendran ke fraguar sus esnogas, no? Porke el sultan los desho entrar. A mi ke me ayuda ke me deshates entrar si no me deshas bivir? Entonses, desvelopo una koza muy turka, ke se yama korupsion. Si? O mozotros estamos uzando una palavra turka, se dize rushvet. Rushvet es shohad. Si? Kere dizir, si un kal o una esnoga kosta milyon dolares para la fraguar, en el imperio o en el Estado osmanli, esto kosta 2 milyones. Por ke? Porke ay ke pagar 200.000 al kadi del lugar, ke va a afirmar ke no se trata de una esnoga mueva, sino es reparasion de una koza ke egzistio ayi. Alora, el save ke vozotros estash mintiendo, vozotros savesh ke el save ke vozotros savesh ke el save ke el esta mintiendo, i le duele en el korason. No es una koza kulay de mintir. Ama es un menester del tiempo. Es tzorech shah. Por esto dizen, mira, mozotros estamos pasando por el Sharia para desharvos kreser. Tenesh ke saver apresiarlo. Por esto, ay ke pagarle, diremos, 200.000 al kadi. Alora kadi pasa esto al mufti. El mufti tambien tiene ke firmar. El mufti save ke el kadi esta mintiendo. El mufti save ke vozotros savesh ke el kadi esta mintiendo, i el mufti save ke vozotros savesh ke el save ke el kadi esta mintiendo. Por esto tambien a el ay ke darle rushvet. Alora el mufti pasa todo esto al Sheikhul Islam, ke es el gran mufti del Estado osmanli. El save ke el mufti esta mintiendo, i ke el kadi estava mintiendo, i ay ke darle rushvet a el tambien. I al kavo todo esto viene al sultan i el tiene ke firmar. Entonses, si al primero dates 100.000, i al segundo 200.000, i al tersero 300.000, alora tienes ke dar 400.000 al sultan. Todo endjunto, milyon de euros. Al lado de milyon de euros, kuanto kosta para fraguar? Por esto, una grande parte de las esnogas no eran esnogas formales. Kere dizir, la djente konvertieron una parte de su kaza en una esnoga sin demandar permiso. I de vez en kuando fraguaron unas kazas para la orasion sin demandar permiso. Esto es lo ke se yama en ebreo moderno, bnia lo hukit. Alora, este kal de aki, de la izkierda, es el primero de la bnia lo hukit sefaradi en Yerushalayim. I komo fue la koza? Kuando entraremos por ayi, yo vo a retornar sovre los puntos mas importantes de esto, todo en ebreo. Por esto, realmente esto kontando el kuento de los dos kales aki en ladino i ayi are los dos kales en ebreo. En kualkier kavzo, kuando entraremos a este otro kal, vash a ver una koza super turbo maraviyoza. I esto es ke ay una parte echa de piedra, onde estuvo un lugar, diremos, kapali, kon kapak, no? Para poder meter ayi abasho la teva. I el ehal, tambien era echo de piedra. I el resto de la esnoga, de una parte teniamos las piedras de esta esnoga, no? I de la otra, koza de madera, lo ke se yama parmakes en djudeo-espanyol o tarabas. I por ensima de esto metian un sehah, komo en la suka. Ansina ke este kal, por anyos i por dekadas de anyos, realmente era komo una suka, ama en Yerushalayim, kon la klima ke tenemos aki, una suka se puede uzar para dizir la tefila 300 dias del anyo, no? Porke siempre kuando no ay luvia i kuando no ay nieve, se puede dizir la tefila ayi. I komo lo savemos todo esto? Porke ay viajadores ke eskriven sus diarios de viaje i ke vienen a Yerushalayim i dizen: "En Yerushalayim, los sefaradim tienen dos kales apegados, uno chiko i uno grande. I el grande es komo un mavoi", asi dizen en ebreo. Si? O ke dizen, es komo una guerta, o ke dizen, es komo una suka. I kere dizir, aki uvo una parte de piedra para poder meter embasho de esta parte, embasho de la, una koza semejante komo aki, i podian, en los dias de luvia, podian pasar por ayi la teva, no? I tambien la parte onde se guardan los sifre Tora, esto era echo de piedra. I el resto avierto kon un sehah. Alora, la koza interesante, este kal empesaron a yamarlo Eliyahu Anavi. Entonses, este kal empesaron a yamarlo Kehal Sion. Entonses, este es Kehal Sion 4, no? Uno, dos, tres, kuatro. Asi los sefaradim. Este era chiko i este era grande, ansina ke este lo yamavan kal chiko, o kal chichu, kal chiko, i este lo yamavan kal grande. Bueno, alora, empesaron a venir otros djudios. Bashustune, bienvenidos, beruhim abaim, todo bien. Ama uvo un problem grande, ke estos otros djudios no entendian ke los sefaradim son mas importantes i mas ekselentes i mas no se ke. Entonses, les paresio a los churdis i a los gurdjis i a los hasidim i a los eshkenazis, a todos les paresio ke pueden salir abash kon los sefaradim. I a los sefaradim esto no les plazia para nada. Por esto, desidieron ke este kal ayi realmente es la yeshiva de Raban Yohanan ben Zakai. Ama no se akordaron de esto imediatamente. Se akordaron solamente kuando empesaron a venir los demas. Alora, todos los ke konosen la istoria del djudaizmo saven ke Raban Yohanan ben Zakai es la alka ke manka en la kadena de la transmision djudia. Kere dizir, antes de Raban Yohanan, teniamos un djudaizmo mikdashosentriko. El Bet Amikdash era en el sentro del djudaizmo. I despues de ayi empesa el djudaizmo rabiniko. I la persona ke era chupri, la persona ke era ponte entre el djudaizmo del Mikdash i entre el djudaizmo de la esnoga, era Raban Yohanan. Raban Yohanan salio de Yerushalayim, vino a Vespasian, el futuro emperador del Imperio Romano, le disho: "Yo te esto profetizando en el nombre del Dio ke no solo ke vas a venser en esta gerra, sino tambien te aran emperador del imperio entero." Este le disho: "Oh, bashustune, ke mushtuluk te puedo dar?" Kere dizir, mushtuluk, saves la palavra turka. Mushtuluk es premio ke se da a la persona ke te trae albrisias buenas, no? Besorot tovot. Entonses, el le disho: "Ke keres de mushtuluk?" El le disho: "Dame Yavne kon sus savios." Le dio Yavne kon sus savios, vino por ayi Raban Yohanan i empesaron a desidir ke si pasa al djudaizmo i ke keda en el Mikdash asta el Mashiah. Esta tambien se trata de una koza bastante komplikada, porke todo lo ke tomaron los kristianos, no tomaron los djudios. I todo lo ke tomaron los djudios, no tomaron los kristianos. Por enshemplo, los kristianos metieron la menora en el altario de iglesias ortodoksas. Los djudios disheron: "Menora no se puede fraguar afuera del Mikdash." Ama los djudios kontinuaron kon el shofar. Antes de la destruision del templo, el tanyer de shofar era solamente en el templo. i no en las esnogas. Raban Yohanan desidio: shofar sige. Komo desidieron los djudios ke el shofar sige, los kristianos disheron: no sige. Ande mozotros no sige. I ansi todo. Los djudios, los kristianos tomaron, por enshemplo, la levona, no? La ketoret. Los djudios disheron: no ay ketoret en el Bet Akneset, no? I ansina simijante. En kualkier kavzo, todos los djudios del mundo mundial saven ke sin el Rabanan Yohanan ben Zakai no ay djudaizmo. Por esto disheron los sefaradim: aki dezvelopo el djudaizmo. Por esto savesh ke mozotros somos los djudios mas importantes en Yerushalayim, en tierra de Israel, en el mundo i en el universo. Por ke? Porke esta koza ke mozotros la yamamos djudaizmo dezvelopo aki ande mozotros. Ke disheron los demas, los churdis, los gurdjis, los ashkenazis? Disheron. Kere dizir, no los impresiono muncho. Disheron los sefaradim: ay ke pensar mas. Entonses inventaron una konseja muy linda, una lejenda muy linda, ke en este kal, ke empesaron a yamarlo Ribaz, Raban Yohanan ben Zakai, en el kal de Ribaz se guarda una redoma de azete ke mos kedo del Bet Amikdash. I kon este azete, Eliyahu Anavi, zahur letov, ke nunka se murio, tiene ke venir para untarlo al Mashiah i para ensender la menora. I esta redoma fue seyada kon el muhur, kon el seyo del saserdote grande, del Kohen Gadol. I al lado de esto tambien un shofar, ke es un shofar del Bet Amikdash, kon el kual Eliyahu Anavi va a tanyer para dizir, no, תקע בשופר גדול לחירותנו, ושא נס לקבץ גלויותינו, וקבצנו יחד מארבע כנפות הארץ לארצנו. Entonses, esto si ke impresiono munchos, i todos los djudios de otras leyes empesaron a, de otras leyes, ansi se dize, empesaron a venir para ver la redoma de azete i para ver el shofar. La idea es muy achik, kere dizir muy obvia. Todos esperamos al Eliyahu. Ama Eliyahu tiene ke pasar por la esnoga sefaradi. Ayi tiene ke tomar por revers a los instrumentos menesterozos para la Geula. No ay Geula sin el gabay de la esnoga sefaradi en Yerushalayim. Eliyahu Anavi, kuando vendra, tiene ke venir en primero por aki. Buenos dias, kon salud i vidas, ken sos tu? Yo so Eliyahu Anavi, damos el teudat zeut. Bueno, aki, firma aki, resivites la redoma, resivites el shofar. Ama no ay Geula sin los sefaradim. I esto si ke muy impresiono muy muncho a los demas. Para dizir una koza mas aki, antes de pasar ayi, i ayi lo repetire la mas grande parte en ebreo, vas a ver ke los djudios surguneados, kere dizir ekspulsados del Kehal Sion 2, kuando vinieron aki, fraguaron dos ehalot. I por ke dos ehalot? Ke kere dizir por ke dos ehalot? Kada uno save ke ay dos ehalot. No, no, no. Lo esplikare. Es ke ayi tenian dos ehalot por razones teknikas. Uvo unas kolumnas en el medio del kal. Si metian el ehal en el medio de la pared, frente el Kotel, entonses ninguno no podria ver, ni los Sifre Tora ke kitan, ni nada. Ke fizieron? Metieron dos ehalot, uno a la derecha i uno a la izkierda. Ama, kuando los ekspulsaron de ayi, i kuando vinieron por aki a fraguar uno muevo, eyos savian ke una esnoga deve tener dos ehalot. Por ke? Porke, komo ke, ke kere dizir por ke? Ansina kresimos. Ansina topimos el mundo. Ansina muestros papus mos desharon el mundo i ansina mozotros lo vamos a deshar a muestras kriaturas. Ansina ke podesh ver, asta el dia de oy ay dos ehalot. Despues empesaron a venir los temanis, i los gurdjis, i los churdis, i los eshkenazis, i empesaron a fraguar sus esnogas, kada uno komo vido ande su papu. Los de Yemen, yemenis, los de Gurdjistan, gurdjis, los de Kurdistan, kurdis o churdis, i los sefaradim empesaron a vijitar en bodas, en berit, i todos estos tienen un ehal solo. I retornan los sefaradim a su kal, I dizen: "Adio, i por ke mozotros tenemos dos?" I entonses, i ninguno ya no savia mas ke en San Martin, en la sinagoga de San Martin, tenian dos, por razones teknikas. Lo ke paso, se desvelopo el kuento ke mos dishites tu. Disheron los sefaradim: "Kando mozotros kishimos fraguar esta esnoga, demandimos ferman del pasha. El pasha turko mos disho: 'Mozotros estamos achetando i respetando a todos vuestros profetas. I vozotros a un profeta ke tenemos no keresh respetar, para ke ke vos de?'" Le disheron los buenos de djudios: "Komo lo podemos sovrepasar este obstakulo?" Les disho: "Solo si metesh Kuran al Ehal, vos deshare fraguar." Eyos disheron: "Komo vamos a meter Kuran en el, no, Tselem Behehal? Komo vamos a meter Kuran en el Ehal?" Fraguaron dos. Bueno, no tiene nada ke ver, komo lo savemos, porke esto fue fragua ilegal. Nunka obtuvieron una permision, o esto fue una suka ke la konvertieron en una esnoga fiksa. Ansina ke esto nunka paso, sino los sefaradim vinieron, vieron ke solo eyos tienen dos ehalot, se olvidaron de la razon teknika por la kual tenian dos ehalot i desveloparon un kuento muy lindo.